Khabangni takhuk tei bukhuk song, norok nai tongo Laibuma TV channel. Ang tabuk sak baithang Sainja Aslong. Ang tabuk phai supaijak chini ayang Rajdor, Malidor, hinkhe Chakbaihai hinai ayang para digi o, ayang kami digi thangnai lama ayang no phai supaijak ang. Chini Tiprasa rokni lama bumtwi hai. Tini norokno ang kisa phunukna chai tongnai. Aroni local MLA wngkha chini Shambhulal Chakma. Bo aro duibar kakha, bono lukurok chungwi rikha. Chini hamkrai samung khlainani bagwi bono chini lukurok vote rigwino, sak baithang vote rigwi bono MLA jiti ri rikha. O lama, twi, current kaham khai rinani bagwi, lama subida moto khaiwi pitch khai lama swnam rinani bagwi, current thik moto rinani bagwi, hinkhe school chwrairok porinani bagwi, school kaham tangrwi rinani bagwi bono lukurok MLA chungwi rohormani. Puila 2018 o bono prothom puila no bono MLA chungwi rohorkha. 5 bosor pai thangmani poro bo chini o Tiprasa kami amchaini thangnai lama, twi, current ni kuno bo swnam rwjakya, hamkraini samung khaijakya. Tei waisa 2023, 2023 o tei waisa bono MLA chungwi rikha lukurok, chini Tiprasa kami amchaio develop ni samung khlainani bagwi. Phiyaba tabuk phano chini Tiprasa kami amchaini lamarok tabuk phano swnamjakya kho. Nainaidi norok, tini chini mangpili ni bisingtwi norokno ang phunukna chai tongnai, ani cameraman no koinai ang twrwk twrwk lama bwskang digi phunuknani bagwi. Mo hinkha hinkhe Horidoyal Ruajapara ni thangmani lama. Hinkhe obo tak yang saka o kwbangma lama thangwi mano, lama thangwi mano bolte o para kwbangma tongo. Horidoyal, Donopodo, hwnkha hinkhe tei Purnoda, Goyaram, Bishnoda, hinkhe tei Purno Kumar tei kwbangma para tongo. Hinkhe naibaidi takhuk tei bukhuk song. Chini Tipra amchai rogo hinkhe bomo hai obostha o ma tongbai, chini Tiprasa rok bwswk birmango tongbai. Norok nugwi mankha na tabuk, nai tongdi. Mo lama, mo lama no borok hinya, o lama no hinkhe hingo musuk tei misi pun khe se sui tau khe se o lama hingo. Phiyaba chini Tiprasa rok chini kwpalni birmano kwlaijak tau phano o lamano himma tongo chwng. Chwng 5 bosor por por khe chwng chini local area ni local borokno naiwi chini Tiprasa rokni hamkrai khlaina thun hinwi chwng chungmario batai rio. Chwng vote rigwi kwplai khai rimani pore hinkhe chwngno tei sejak ya omo hai obostha no joto chini Tiprasa kami amchai tung o jaga no. O jaga no joto jaga o chini Tiprasa rokni area hinkhe no omo hai obostha. Nainaidi khajani takhuk tei bukhuk song, chini local MLA wngkha chini Shambhulal Chakma, bo duibar kakha oro o area ni no bo MLA wngwi jite thangmani. Bo election ni age hinkhe no chwngno chini kami amchaini Tiprasa rokno kau ri rio tamo hin, norokni lama kaham wngnai, current ni subebostha wngnai, twi ni subebostha wngnai, school kaham wngnai, chwrairok porasona khlainani bagwi. Kintu phiyaba je somoyo bo vote jiti paimani yogulo hinkhe bo tei o lamano phaibo phaiya, naibo naiphaiya. Kintu election ni bwskango hinkhe bo tam khai para para kami amchaio thangwino chini Tiprasa rokni yathwi romwi khulum khulumwi no bo election, vote sano, vote sanmani pore bo vote mankha hinkhe kintu tei ayang dige bo boni yapai se kwlai liya, bo phai naiphaiya, khus khobor laiya. Omo hai khaino chini Tiprasa rok bare bare thokojak tongo, nainaidi, o lama ekbar pitch khaijakmani CPM ni amolo, 2012 bo 12 no wngkhna, 2012 ba 13 o no o lama itsuling khaijakmani ekbar, itsuling saka o pitch pata pata khai rikha je thangnai sorkar rok. Boni pore hinkhe to 2018 o BJP sorkar phaikha, phaimani yagulo chwng bono vote rigwi jite rimani yagulo lama swnamnai hinwi kok rimani tabuk swnamjakya, phiyaba chini Tiprasa rokno hinkhe thokokna wng sio. Nainaidi khajani takhuk tei bukhuk song bomo hai lama, cameraman no ang koinai twrwk twrwk ayango phunukna bagwi. O lama o gari phaikha hinkhe se gari se kwlwk thango oro. Gari se kwlwgwi thango oro o lama o. Gari hapmaya, omo hai obostha lama naidi. O lama. Gari laimaya, gari thangnai hinkhe bo joto borok gari o tong, borok gari suko o omo hai kheno dung dungwi no ma thango. Omo hai obosta. Naidi khajani takhuk tei bukhuk song. Kokre, uyan thangwi photo keha lagadi. Acha, hwnkhe takhuk nini sinimung kisa sale? Ani sinimung de? Ani bumung hwnkhe Chorno Mohan Ple. Chorno Mohan Tripura. Chorno Mohan. Acha, khe nwng to biyangni phaimani? Ang bazar ni phaimani. O, bo bazar ni? Manikpur. Manikpur bazar ni. Khe tabuk khe nwng biyang thangna nai? Nogo thangnai. Nogo thangnai. Hwnkhe nini para khe boro wngkha? Ani para Goiram para. Goiram para. O, hwnkhe nwng gari bai phaimaya de? Gari bai phaimaya ekdom. Tamni? Lama chaya ble. Lama chaya ni bagwi na? Oh. Acha, hwnkhe norokni para gari thangya? Thangya, thangya, ekdom. Acha, hwnkhe norokni para jodi o kulum kwsa rok wngwi tongkha, hwnkhe norok bahai khe twi phai? Mane bal khai ma to ble. O, mane hwnkhe para ni simi borok joma miliwi na balwi ma phai, ma to phai na hospital jora. Acha, hwnkhe norokni o je local ni MLA khe sabo wngkha? Chini local ni MLA khe wngkha Sombulal ble. Sombulal Chakma. Acha, hwnkhe bo MLA wngmani koi bosor wngkha? Taklai bai prai wngkha 5 bosor wngkha. 5-6 bosor wngkha na? Hwnkhe bo to duibar MLA jitekha. Hwnkhe bo MLA jite man pore non para waisa se thangwi naikha? Waisa ekbar thangjak. Ekbar thangkha na? Waisa thangjak. Hwnkhe bo no election ni swkang khe norok tam tam kok kwchar? Bini kok samala hample, lama swnam rwnai, lama thikni mote taklai clear parinai, ko joman kwrwi bini. Acha, hwnkhe je election paikha hwnkhe o mungsa bo pata kwrwi. Election ni swkang simi hwnkhe nuk nuk thangwi nai. Bo sao na, mane election paikha hwnkhe. Waisa thangkha, waisa, waisa. O, jite kha hwnkhe nono lama rinai, current rinai, school rinai, twi rinai. Hwnkhe election paimani pore hwnkhe thangwi bo khoj khobor naiya na. Acha, hwnkhe norokni je oyang o para rogo current de tong? Kwrwi ekdom. Hwnkhe lama bo kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe school cherai rok porinani twi tong? Obo kisa misa o master rok hai yakung bai kosto mosto khai phung thangwi class khaio. Acha, hwnkhe sapta waisa rok thangla duibar. Acha. Hwnkhe norokni je, o je nwng tabuk je himwi phaimani, bosok jora tei gari bai phaiman? Thoya Chandra jora phaimang. Thoya Chandra Ruaja para jora gari bai phaimano na? Phaimango. Hwnkhe je Thoya Chandra Ruaja para jora ni simi nini para thangnani bwswk kilometer wngano? O mai oi. Wngtho tok 26 wngkha, wngkha. 26 kilometer, o ma, hwnkhe nwng bono 26 kilometer ni yathwi bai himwi ma thango? Oh. Hwnkhe norokni para ni to kulum kwsa wngwi jodi go emergency twi phainani hwnkhe norok balwi se ma togo hwnkhe. Oh, oh. Lama ordek phano langma choi man bwle. Oto. Acha, hwnkhe obo tei MLA mungsa bo khlai riya na? Acha, hwnkhe norok je, o, tabuk je bortoman je sorkar tongmani, aborokno norok tamo kwcharna muchung je norokni parani je ba norokni ayang area ni borok aswk birmano kwlai tongmani, aboni twi norok je bortoman sorkar tongmani norok tamo kok kwcharna muchung? Aha, tma kok kwchar jiphung chwng khe lama se kisa nai sini lama, khe current, khe supply, khe school rok kisa ekdom poriskar khe chwng. Bo se ang kono dabi na hanjaya, jepho lama, current, supply. Ei tinta se ang dabi khaio. Acha, hwnkhe norok bazar bo jaga o hati khaisa? Chwng Manipur bazar o hati. Acha, hwnkhe norok, o, bwswk jorani simi norok bazar o phai? Chwng phaila aidroni jala 4ta. 5ta khe bwswk. 4ta 5ta go. Acha, hwnkhe norok phung, mane mai twi chagwi bwswk. Phung ayasini swkangno himwi ma phaio norok hwnkhe? Hwnkhe phung ayasini swkangno himwi phaikhai nogo thangkhai bwswk rok chal? Tam hinai bwswk rok, horni bwswk rok? Nogo soinani ne? Oh, wngtho to, 7ta lai thango, 7ta. Horni 7ta rok wngmano na, phungni 5ta o bazar phaikha hwnkhe? Hwnkhe bazar hati khai teisa nogo kiphilnani horni 7ta rok nango na? 7ta nango. Acha. Acha, hwnkhe norok mairung bosta rok bahai khe tlang? Kopal bokjak kalang phla. Mairung bosta rok kopal bogwi tlango na, gari bo kwrwi hwnkhe? Mairung boja, je kono, mane kopal bogwi hogwi ma klang phla.